fámennt er komin. Kröftugum ræða. Já. Við segjum stundum að við ætlum að taka stöðun á svona pólitíkinni og að sömuleiti var ekkit svo mikið fjallað svona flokkana eða ríkistjórnina, aðeins getið fjármálaráður og fjárlög og svona alltaf bara verið að rekja húsnæðisstefnuna sem hefur verið. Já. Ég var að hugsa það núna þegar þau voru að tala. Þetta er náttúrulega, við erum inn í miðri svona samfélagslegri tilraun í húsnæðismálum sem hefur staðið yfir kannski 25, kannski 30 ár. Það er þannig að sko, húsnæðis öryggi í okkar heimsluta var byggt upp á eftirstríðsárunum og fram að aldamótum einhvern leiðs út um allan heim. Annars vegar með því að verja almenning fyrir svona markaðssveiflum í verðmæti fjármagns, vaxta. Og svo hérna verðmæti húsnæðis. Þannig að það er byggt á því að svona venjulegt fólk, bara fólk með miðlungstekjur og þarfir neðan, það getur ekki eignast húsnæði ef að sko eru verðsveiflur á húsnæði og svo verðsveiflur á lánsfé. Og það eru svona ýmsar útgáfur sem eru búna til þess að leysa þetta. Við vorum með ekkert svo mikið, við vorum með hérna félagslegt leiguhúsnæði sveitafélagana og þá er það að þú myndir svo að sveitafélagin byggi húsnæði eða, já, og leigi það út á svona kostnæðiverði eða jafnvel með svona smá tapi, þetta er bara framla til þess að hinn er tekjulegstu hafi húsalegu og þá fá þeir borga að lága húsalegu sem að grefur ekki undan hérna lífskjörum þeirra. Þetta kerfi var brotið niður bæði með því að bara hættu uppbyggingunni á því svona miðjan 10. áratuginn og við þekkjum dæmi þess að mikið þessum íbúðum var bara selt út á markaðinn aftur sem hefðu fengið, sko, sveitafélagin hefðu fengið stuðning til þess að byggja á sínum tíma. Þetta var bara selt, þess að það var talið að það væri bara tap á þessu eitthvað svona, það var bara breytt svona sjónarhornið á hvað það var. Mjög víða land og við þekkjum núna að það er húsnæðiskreppa og leigukreppa alveg hringin í kringum landið. Þannig að það væri stórkostlegt að hafa eitthvað af þessum íbúðum sem voru losað út úr kerfinu og svo var engin uppbygging, það var náttúrulega í allar seldar, en það var engin uppbygging, þannig að þetta er miklu minni hluti af heildar húsnæðinu heldur en var hérna bara fyrir 30 árum. Þetta var lokað og svo var annað gert. Það var líka sagt inn í sveitafélögunum, nei, við höfum ekki að, hérna, ef að þú ert öryrki og ert með svona lága tekjur, þá hefur aðstöð til þess að fá húsaleigu hjá okkur á lágu verði til þess að þú eigi fyrir mat út mánuðin. En við skulum hætta því, að því það er ykkur ósanngirni í því, þannig að við skulum rukka þig bara markaðsleigu, eins og bara allir borga hérna, en svo færðu húsaleigu bætur í staðinn. Og við erum Guðmund rísaði hvað gerist þá, að það þýðir að þú færð húsaleigunar, ferð út á markaðinn, leigir húsnæði og það bara hækkar. Og hugmyndin með að búa til þetta kerfi, hún er á því að þeir sem er í braskinu, þeir horfa á fátækasta fólki og segja, byrju, eigum við að sleppa því að leigja bara á félagsbústuðum og í félagslegu húsnæði sveitafélagana? Já, það ekki að bara koma út og við ekki bara geta keft við að leigja því eins og markaði, svo bara borga ríkið þeim hérna það sem vantar upp á til að borga markaðsleguna. Þannig þá getum við bara verið að græða þeim eins og bara öllu öðru fólki. Þetta er bara sjónarmið sem að varð ofan á og við hættum uppbyggingu félagslegs leiguhúsnæðis á Íslandi. Við tókum áttum hérna verkamannabústaði sem var annað svona dæmi, það sem er lokað, það sem að þú keyptir, borgaði, lagði fram 5% af verðmæti og síðan þurfum seldir út, kannski, eða já, bara á ýmsum ástæðum, fólk skildi eða fólk vildi, þú veist, kaupa af sér bara eitthvað þar annars þar, þá fékkstu tilbaka það sem hún lagðir inn, miða við eins og það hefði bara lagt þetta inn í banka. Það var ekki tekið mið af sko hækkuninni á sko markaðsverði húsnæðis á leiðinni. Og þeir sem komu næstir inn, að þeir keyptu það bara á mjög miklu lægra verði. Og þannig að, þú veist, það er metið svo að ef að við höfum haldið þessu kerfi áfram, að þá væri kannski svona 26-27.000 íbúðir í verkamannabústaðakerfinu til þess að tryggja hérna ódýrt og öruggt húsnæði handa svona tekjulægra launafólki. En þetta var lagt af og fólki var bara einkavætt, fólk mátti bara kaupa þetta út úr kerfinu og þetta var bara púff, hvarf út úr kerfinu. Ah, ja. Síðan var annað að til þess að halda niðri sko, til dæmis það sem er hátt hlutfall eigenda
húsnæðiskerfinu eins og í Noregi. Að þá sér maður ef maður skoðar sko sögu eftir stríðsáruna að þá var það gert með því að ríki tekur lán, notar sko sitt, sína lánagetu og lánar síðan hérna fólki og félagasamtökum og svona til þess að fólki getur keypt sér húsnæði. Mm-hmm. Þannig að það hérna er ekki sent út á markaðin vegna þess að við vitum það og við, hafa allir vitað það alltaf að hérna fólk ræður ekki við það að fara bara að keppa við hérna alla sem eru að sækja sér í lánsfé og borga vexti af því. Og í Noregi til dæmis að þá var hérna og hérna þetta er eiginlega í öllu löndum en ég tekta að dæma Noregi af því að þetta er líka til þess að í Danmörku það var búin til svona sjóður sem er ríkið á sem að leigir síðan sko hérna eiginlega byggingafélögum leigenda sem að byggir upp húsnæði og leigja það í burtu. Í Noregi var það þannig að það var leigt hérna lánað almenningi og þetta var niðurgreitt. Það vissu það allir. Að þú veist hann að til þess að tryggja húsnæðisöryggi hérna helmingsins sem er fyrir meðaltekjur og þar fyrir neðan að þá þetta er bara framlag sem að hérna samfélagið leggur til til að tryggja húsnæðisöryggi. Við vorum með svona vísi af þessu kerfi langt á eftir Norðurlöndunum alveg eins og í félagslega húsnæðinu og verkamannabústöðunum og við erum langt á eftir öllum öðrum. En þetta kerfi var lagt af hérna þegar húsnæðistofnum var lagt niður og Íbúðalánasjóður tók við og svo var Íbúðalánasjóður raunverulega voru Íbúðaláninn markaðsvætt. Áður var þannig að Íbúðalánasjóður og húsnæðistofnun lánaði svona 70% af því sem að þurfti til þess að byggja húsnæði eða kaupa húsnæði. Bankarnir sáu síðan láni sem voru þar fyrir ofan. 2004 og 2005 þá ruddust bankarnir, þannig að nýja einkavæddu bankarnir inn á markaðinn og tóku yfir hérna, allan húsnæðismarkaðinn og ríki bara gekk til baka og af svona ósk og kröfu sjálfstæðsflokks og framsóknarflokks það er að gefa einkaframtakinu hérna, húsnæðislánamarkaðinn. Og við erum skuldum í manni ekki hvort að komum við 400 miljardar sem að við munum þurfa að borga fyrir þá ákvörðun að Íbúðalánasjóður bara gekk út af markanum og tók allt tapið og þú þekkið þá sögu það þeir þau tekið lána á tildinum vöxtum og svo þegar fólki endurgreiddi það og þá sátuð uppi með það og þeir eru að borga allas að vexti og það, við verum að því sko marga áratíu. Þetta var lokað hérna. Og þetta er bara félagsleg tilraun. En að nú allir við á Íslandi, við vorum með veikara húsnæðiskerfi heldur en allir í kringum okkur og í allir í Evrópu. Og nú allir við að taka sinn svo að bara eiðalegja alveg. Við skulum bara taka hann að félagslega húsnæði og berja það alveg niður hann eða þú veist þar allra fátækasta fólkið. Ef þú allra sækja með félagsbústum í dag, þá er ekki nóg fyrir það að sýna þú sett fátækur. Þú ert að sýna að þú sért eiginlega sko niðurbrotin persónulega og sért í einhverju sko bara meðferð og þú sért hérna eiginlega niðurbrotin hérna manneskja að þá ferðu að fara á biðlista. Við erum búin að koma sko félagslega húsnæðiskerfinu þangað. Henda verkamannabústofunum öllu sem er svona fyrir svona lægra launaða fólk á almennum vinnumarkaði og bara látum bara braskvæðum hérna íbúðaláninn og sjáum hvað gerist. Og hvað gerist? Við sjáum í hruninu sem að gerðist þar sem að 10.000 fjölskyldur mistu húsnæði sitt. Þær fjölskyldur bara detta niður í fátækt vegna þess að sko börnir þeirra hafa ekki efni á að fara inn á húsnæðismarkaði lengur og það eru bara föst á leigumarkaði. Það er hérna við sjáum það að allar íbúðir sem koma til sölu, hérna ég held að það veri bara í einhverjum tölum sem voru birt þá held ég 80% sem fóru til þeirra sem áttu íbúðu fyrir. Þannig að þessi svo kallað séreignastefna, hún er bara horfin. Það er verið að hérna, gera alla, sem allra flesta leigulugum. Það getur engin venjulegar manneskjur umhverjulega keft við hérna, leigufélögin og braskarana á húsnæðismarkaði vegna þess að þau ætla að kaupa húsnæði til þess að leigja það út á leigumarkaðina sem að fólk er í svo miklu vanda, það bara borgar í allt sem að getur tilbaka. Og hérna þannig þeir geta hérna, bóðið miklu hærra verð inn í það. Mm-hmm. Og þannig allt í einu erum við komið með stærsta hlutana húsnæðismarkanum, hann er í eigu ykkur að braskara sem eru bara að soga hérna fé upp úr fólki. Við erum með hérna, óvarið fólk á húsnæðismarkaði að taka lán þar sem að hérna, nú eru Arion banki og Íslandsbanki að leika sér að hækka vextina til þess að bara auka hagnaði sinn, venst að fólk getur ekki farið, það er bara háði að skipta við þetta, það er ekki varið hérna, almannavaldið sem að við höfðum áður sem að var hérna, framkvæmdavald lýðræðisvaldið bjóð til einhverja svona varnar girðingu í kringum ennilegt fólk svo að gæti kipsir húsnæði, það er farið.
Ok, við sjáum þetta, bara hérna, hörmung hérna, eftir hrun þegar leigumarkaðurinn springur upp í tengslum við sko, ferðamannabóluna svona 2011, þá sjáum við bara húsalega hefur hækkað held ég þrefalt á við laun bara það ferir svo rakett upp hérna, fastegnaverð hækkar alveg svo raketta nýjir kaupendur og yngra fólk á ekki efna og kaupa sér húsnæði framleiðslan á húsnæði það var hérna, húsnæðismannvirkjastofnun var að byrta bara hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það var held ég stefnt að því að byggja rétt tæplega 8000 íbúðir sem átti að vera svona hald í horfinu, ekki til þess að bæta ástandið, hald í horfinu, þannig að það myndi ekki versna. Uh-huh. Það raunverulega var svo að fóru 4000 íbúðir. Það var bara helmingur af því sem að þurfti til að halda í við þannig að þú veist framleiðsla á íbúðinu er í tjóni, húsaleigan er í tjóni, húsnæðiskostnaður almennings er í tjóni, húsnæðisöryggið er í tjóni og hvað gert? Ekki neitt. Nei. Það bara að vera að reyna að segja okkur það. Nei, nei, við þurfum að halda lengra áfram inn á þessar braut. Við þurfum að fara lengra inn í þessar samfélagslegu tilraun og við þurfum að fara lengra yfir því að kippa fótunum utan almenningi. Til hvers? Til þess að einhverju svona braskar að gera rétt meira. Mm-hmm. Þetta er bara ótrúlegt að íslensk þjóð hafi bara látið það gerast. Þú spurðir oft hvað eru mútunar? Já, ég meina það. Þau voru að lýsa því, það sem að kemur fram einhver tillaga inn í hérna þing sem að þú veist búið að semja og Ragnar satt ykkur nefndum og notum hérna sænsku, nei hérna skoskuleiðina fer inn svona, jú, jú, þetta sleppur, það gæti verið til bóta fer inn í þingið lið sem að bara vinnur hjá viðskiptaráði og SA og hlusta bara á það sko, hlusta bara á leigjendur ég minn akkur eftir að hlusta á leigjenda þú veist, ég hefði bara hlusta á svona flotta fólki sem kemur þarna með, þú veist, einhver flottu glæru sjóin og auðvitað vita þau þetta miklu betur og eitthvað svona og það kemur síðan út sem samþykkt lög og þingi, þetta bara þetta ástandi versnar, það sem áttu að vera til bóta, gerir það bara verra Viljandi? Já, viljandi aftur og aftur og aftur Já, viljandi. Já. Svo er, þessu var stemt. Já. Svo erum við að hlusta alltaf á okkur að innviðar á þeirra tala eitthvað svona og þeir, þú veist, það var samþykkt 2019 að setja á svona leigubremsu og það var líka að koma hérna fram samþykkt að styðja hagsmunasamtök leigjenda. Það er bara fellt af því að, á hverju? Já, ég held að SA og viðskiptaráð viljið ekki. Nú, þá bara, þá verður það ekki auðvitað. Við verum að gera þetta í sátt í samfélaginu, við verum að sátt í samfélaginu, sátt við hvern? Ríka fólkið. Aha. En hvað er okkur að maður ekki hafa ekki gert í sátt við örkja og leigjenda og láglauna fólk og er aldrei verið að spyrja sátt við það? Ég bent á þeim fyrir þættinum og það má færa rökað, ég held að segja mér þess að herri upp að leigjendur er að borga meðaltali 100.000 krónur á mánuði í umfram í leigu, heldur en ætti að vera ef hér væri eðlilugu leigumarkaður. Það eru 48 miljardar á ári sem er sko skattur. Á. Sem er lagður á hérna, fólki sem má síst við því á, til að gera hvað? Af því að við viljum braskvæða húsnæðiskerfið. Af hverju eru að því? Af því að við höldum að þessi betra fyrir hvernig hérna ríku já. Já, en svo ljúum við bara að við höldum að þessi betra. En ef við skoðum söguna, hvernig var búið til húsnæðisöryggi allstar í kringum okkur? Að við ákvæðum að brjóta það niður. Ekki fara þá leið. Þetta er að fara ykkur að leiða af því að freki kalli vildi það. Þetta er... Feiki kalli ræður. Já. Ha. Þetta er svona ein leið til þess að tala íslensk stjórnmál. Við líka tala þú veist, flokkana og... En þessi húsnæðisstefna sem ég var að segja, það við erum búin að vera með í ríkisstjórn, hérna sjálfstæðisflokkur og framsókn, samfylking, viðreisn, og við erum vel að miðflokkurinn, sko, ég geti þannig að framsóknarflokkur, Sigmundur Davíðs er eiginlega miðflokkurinn. Við erum með hérna bæði Ragnar og Guðmundur töluðum sko Reykjavíkurborg. Þar ertu með hérna Pírata og þau viðbótar. Já. Ég sé, það er bara í langflesti flokkarnir bara að sætta sig við það. Þetta er sko þetta er fólki sem á Ísland. Við búum hjá þeim, bröskurum. Og ef við ætlum að gera ykkur breytingar, þá getum við kannski gert ykkur breytingar ef að þau sættu sig við það. Við eigum að setja á leigubremsu, nei, þau sættu sig ekki við það. Eigum að setja á leiguþak, nei, þau sættu ekki við það. Eigum að gera stór átak við að byggja, eigum að byggja banna breiðholt, nei, þeir sættu sig ekki við það. Þessi sjá það að ef að það verið byggt hérna, breiðholt, þá hérna, græðu þau minna. Ok, þá gerum við það ekki. Hvað getum við þá gert? Við getum látið eitthvað lúka, einhvern veginn eins og að við getum bútið svona hlutdeildalán
eitthvað svona. Og sagt að nú erum við komin fram hérna, þetta svona gert fyrir unga fólkið og eitthvað fleira og svona, við haldið því fram og svo við kannski kastlusvital og glærusýning og eitthvað svona. Virkar þetta svona? Nein, þetta virkar ekki, allt ekki að virka. Þetta átti bara að vera eitthvað svona til þess að hérna, pakka inn, til þess að þú sætti við ekki óbreytt kerfi. Heldur kerfi sem er að versna og versna og versna og versna. Þetta verður kosið í vor. Ég veit ekki. Mest gott sem að Rópe sagði hérna, Marshall sem var hérna fyrst. Það var að segja að raunverulega væri sko, eins og Sigurður Ingi að þú varst að benda á það sem var að segja. Að Sigurður Ingi væri bara eitthvað neina íta svona frá sér að reyna að segja sem minnst og eitthvað svona og bara. Því að hann stefnir að því að hann ætlar að auglýsa sig í gegnum næstu kosningar. Og ég fylgdist með kosningunum 2021. Já, og það var svolítið sérstætt að fylgjast með því að það leit út svona kannski svona þangulega svona 1.5 mánuð til kosninga að við værum í pólitísku debatti. Af því að þá var svona einu formlegu hérna þættir ekki byrjaðir. Það var svolítið svona frjálst bil og ég er í Sósveitarflokknum og við náðum að koma til meðan annars með húsnæðismál sem var 30 íbúðir á hérna 10 árum. Sem að var að byggja inn í einhver svona kerfi, bara fengum ágætis umræðum það og við vorum líka því vorum að tala svona mjúkumálin hérna áðan og hvað þetta stýra áfram, það var eitt hérna, tilbúið hérna kærleikshagjurvið sem að myndum bara passa mjög vel inn í umræðin sem í dag, þú veist hver á að vera fókusn okkar. Síðan kemur það svona kannski 1.5, 1 mánuður, þá fer í gang svona rúf með einhver svona umræður og þá fer rúf og fjölmiðlandir að reyna að stýra umræðinu og mokkin og eitthvað svona, hvað er raunverulega issue og það tengdist því sem Róbert var að segja, það bara allt í einu tekur leiðilega fólkið yfir hérna dagskrávaldið. Allt í einu er bara að vera að spurja mann einhver svona, ekki húsnæðismálin, þetta bara eitthvað bara fáraleg mál sem að einhvern veginn bara viðskiptir á þess að er búin að ákveða hvað ég að vera að dagskráin. Síðan þeir eru kannski svona, kannski tvær vikur, tíu dagar til kosninga, þá allt í einu fattar þau að stjórnmála umræðan á Íslandi, hún færist frá fréttum og umræðaþáttum yfir í auglýsingar. Þeir sem eru með fréttina, þeir óttast svolítið að vera að fjalla svona pólitísk mál. Af því að þá eru sakar að vera að lyfta þessum á kostnað hins og eitthvað svona, verður svona smeyk við að taka þetta. Og svona umræðuna verða svona daufar og leiðilegri. En raunverulega bara peningarnir sem að flokkarnir eru búin að taka út úr ríkissjóði á skattfénu, þeir bara dæla því og það bara allt í einu snýrist kostningarnir er ekki bara best að kjósa framsókn. Eða eitthvað, hérna, landtækifærana. Þetta er ekki stjórnmála umræða. Nei. Og hérna maður hugsa bara, kannski erum við bara að missa lýðræðið það þegar við getum ekki haldið upp í sko raunvöluðri pólitísku umræðu á endanum að þá hérna er bara eiginlega samþykkt í samfélaginu að við kjósum bara eins og við sem að kjósa svona vinsælu krakkaklikkuna í hérna í skólafélagi eða eitthvað eða við sem að senda eitthvað ný ídol eða eitthvað, já nú góðu kallan Sigurður Ingi. Ég sé bara það sem hann er að gera núna og svona ég sé ekki þessi neitt góðu kall. Nei, alls ekki. Hann getur vel verið hans eða fínn í fermingavislum og svona. Já, ég meina, og ég hef heyrt hann að það hafa verið mjög góðu dýralagnir. Já, en við heyrum bara neyðar kall frá alls konar fólki. Já. En ég bara, það verið ekki eins og svona hlusta á það. Hvernig getur verið góður kall eða hérna heyrir ekki neyðarvinn? Já. Það er ekki verið góðu kall. Nei. Upp sko, alveg orðrétt. Við sáum síðustu frétt frá Hagstofunni núna að eignaverð hafi hækkað mjög mikið sem segir að fólk skuldar almennt miklu minna. Það er ekki, sko, er ekki common sense í þessu. Nei. En bara, veist, að enginn sem er að þingi eða fjölmiðlum eitthvað komið nálægt svona málum, sko, myndi skrifa svona. Já. Ekki nokkuð maður, myndi ekki engun detta þetta í hug. Nema þessum eina manni sem er fjármála efnaðarsmálaráðara. Þá komum við einu að því vorum að tala sko veikt aðhald hérna, í fyrsta hlutunum, veikt aðhald fjölmiðla og Eyrún var að tala að fjölmiðlinn er veikst og eitthvað svona. Og hérna, ég nefndi til dæmis að það hefur bara verið lítil umfjöllun fjárlagafrumvarpið. Kannski út að getuleysi fjölmiðlana, ég veit ekki, eða það að þeim tókst einhvern veginn að selja það, já þetta er nú eiginlega bara svona framlíking á fjármálaáætlun og eitthvað svona. Þetta er alltaf að koma. Já, þetta er alltaf að koma og það bara varð engar fréttir það. Þessu ummæli, kannastu það hafi verið umfjöllunum það á Rúf eða í Mokkanum eða á Vísi eða? Bara á miðinni. Bara á miðinni.
Og þetta er bara dæmi svona aðalsleysi. Fjármálaráðherra sem þetta segir þetta, einhverstaðar í heiminum, já, já. Þetta er bara stæðsta fréttið þá vikuna. Já, já. Og ef að fjölmiðlarnir... Og ef hann trúur þessu, ef hann ekki að ljúga, ef hann trúur þessu, það sko helmikið verra en hann verið að ljúga. Vísvitandi að segja ósatt, sko. En ef hann trúur þessu, það fullkomna vanhæfi maður. Já, en það sem ég held að sé að gerast, að einhvern veginn hafa hérna fjölmiðlarnir kannski út af bara fjárskortu og hverju svona ráð ekki við þetta, kannski af ótta við valdið og svona, þau séu, þú veist, vilja ekki vera í miklu og miklu aðhaldi, en hvað gerist í samfélagi þar sem að fjölmiðlarnir leggja af aðhaldið? Þá fara stjórnvöld bara og þeir sem að ráða, hérna SA og viðskiptaráð og félagi, þá bara fara þar alltaf lengra og lengra. Mm-hmm. Því það ekki sem að stoppa þá. Nei, nei. Og af hverju þessi hérna, fjármálaráðherra að segja þetta núna? Það vegna þess að hann vanur því, hann getur sagt eitthvað svona hluti, það ekki sem stoppar hann í þessu. Nei, nei. Þannig að bullið, mm-hmm. að það svona, það ferðast svona, hann bullar helmingi meira í þessari viku heldur í síðustu viku, af því það ekki aðhald. Og svo helmingin meira þannig komin við fjórir og svo átta og sextan og allir eru komin í eitthvað fjöröld það sem að stjórnvöld að segja okkur, Seðlabankastjóri segir, já ég sé ekki að hækkun vaxta hafi nein áhrif á afkomu heimilana. Já. Og þessi eru byrjar að segja bara eitthvað sem er bara sturlað. Gjörsamlega. Já, sem er bara sturlað. Svo líka þegar hann er að segja þetta í ræðustofu þinginu, þá er eitt, því ansöfum sko, að hann er hérna, einhver eitt að takast á það og kannski 2-3 þingmenn inni sem eru í tölvunni eða símónum svo eru upp í matsal eða yfir á smiðju hennan í ósinu þetta er ekki eins og í þinginu sko. Það er ekki eins og eiru þar sem ná þessu Það er ekki stjórnarandstæði í þinginu ha? Það er ekki stjórnarandstæði í þinginu Nei og líka bara stjórna þingmaður hann á ekki sko að kaupa þetta, að bara leiðir þetta manninn og ég með fleiri svona inn en ég lausa þetta, þetta er bara, þetta er alveg galið sko. Þetta er, þetta mun bara vesna hjá okkur, því að það er lítið aðhald og þá munu hérna þeir sem að eigu ráða eins og stundum er sagt, munu bara vaða uppi að það er engin fyrirstað fyrir því, þá mun hérna og þannig gerist það yfirleitt sko, þegar hérna andstaðan hérna hverfur Já, já. Að þá hérna vaða sérhagsmunni bara áfram. Já, já. Herðu, en eigum við eitthvað ræðið um pólitíkinu svona, ef ekki bara segja þetta gott? Jó, gerðu það. Þetta fór kannski þáttun öðru sem að sá hann fyrir. Það er fínt, sko. Já, það er fínt. Það er mjög gott. Það er gott mál. Herðu, ég þakka þér, Sigurún, fyrir að vera hérna með mér í dag og þakka öllum gestunum sem hafa hingað að komið og helst ykkur sem hafi hlustað og breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum. Ég minni á það eins og ég geri oft að þið geti hjálpa okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðunar og samstöðun er svona tilraunaverkefni sem að við erum að reyna að búa til með hjálp ykkar. Eitt sem að þið geti gert er að segja bara vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hérna. Benda á að það má finna efni frá samstöðunni á Facebook og við erum á YouTube, við erum í öllum hlaðarsveitum, við erum í útvarpinu, á höfuðborgarsvæðinu, er þetta ná útvarpssendingunum á 89 koma einn og það svæði nær alveg upp á sunnavert Snæfellsnes og upp í Borgarfjörð og upp á litlu kaffistu út á Reykjanes þá. En það er þetta að hlusta á útvarpið þar fyrir utan í spilaranum. Það spilarinn er á netinu spilari.is og svo spilar líka app sem að maður hlaðin er í síman og hlusta á samstöðina og allar íslensk útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Önnur fjarskiptafyrirtæki hafa ekki séð ástæðu til þess að dreifa efni samstöðunar. Kannski eftir ef þú ert í viðskiptum við annað fjarskiptafyrirtæki að spyrja hverju það sætir og hvetja þau til þess að bjóða sínir viðskiptar líka upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar allan ársins hring, samfélagsumræða í þessu þætti við rauðaborðið í öðru þáttum samstöðunnar. En samstöðin hefur fyrst og fremst verið byggð upp af þeim hluta áhærenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Það eru þeir sem að eiginlega standa undir rekstrinum. Við mældum það í apríl, kannski hættum við að fara að mæla það aftur, hvað eru margir sem eru að hlusta á þætti samstöðunar í hverju viku, þá var það 37.000 manns. Ég heyri það bara á viðbrögðum hvað sem ég kem, að þeim eru líklega fjölgað umtalsvert síðan þá. En af þessum hópi hafa 1400 manns gerst áskrifendur, það kostar 2500 krónur á mánuði. Þú vilt slást í þann hóp sem er raunverulega að reyna að byggja upp þennan umræðu vettvang og fjölmiðl.
með hérna, framlagi hvers og eins sem að safna saman og vonandi verður eitthvað stórt í framtíðinni. Ef þú vilt slast í hópinn, þá getur þú farið inn á samstöðum.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir 2500 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósa geta látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Og við þökkum áskrifendum kærlega fyrir allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði þeirra. Þetta er búið í bíli, ég ósku ykkur bara já, góður helgar þar sem eftir aðefinni. Ég verð hérna næst annað kvöld klukkan 8 við rauðaborðið og þá verður fjörug umræða. Sjáumst þá.